يا ربي فارحم والدينا. يا ربي خصهم بالفضيلة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar FRG 0319 CGI Cengkareng Timur Parwir Barat mengucapkan selamat ulang FPR yang ke-20 tahun dengan bertema Agungkan Tuhan dan Kerdilkan Ego untuk hidup lebih bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kurang ajar. Yang kurang ajar. Nikmat panjang umur, adanya rasa nikmat tentu kita dapat berkumpul bersama-sama di Gado 03 CGI dengan Betawi rempug NBRI kurang ajar dihajar kabeh kita rebut. Acara dengan milad dan acara milad kita yang ke-20 sebagai biasa yang datang setiap. Siapa yang gak kenal sama MPR? Di tongkrongan dia jauh kader. Kalau usul emang pantas dia cari. Ada yang jual ya terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau nolak kan baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia kagak mau kerja sama. Kalau dia tanah kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun kota Jakarta. Kita makmur kita bagi sampai rate. Jangan lupain waktu buat orang susah. Sekali lagi kita Betawi rempug MPR hidup kurang ajar dihajar kabeh kita rebut. Yang sudah mendapat berkat dari Allah, alhamdulillah sudah dimakan rezeki. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai di kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau nolak kan baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada pindah ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun orang Jakarta. Udah makmur kita bagi sampai rate. Jangan lupain waktu buat orang susah. Betawi rempug MPR hidup kurang ajar dihajar kabeh kita rebut. Betawi rempug MPR hidup kurang ajar dihajar kabeh kita rebut. Betawi rempug MPR hidup kurang ajar dihajar. وجه السرور يا نبي سلام عليك. Betawi rempug MPR hidup kurang. Dihajar pada kabeh kita rebut. Ondel-ondel yang jadi.